Péng. Lagée péng bak umat Nabi Muhammad nyang na di Aceh. Bacut-bacut sapo ka peugah beugöt-göt. 10.000 sapo mantong geubi meunyoe mandum geujok lé ureuëng. Sibuleuen ureuëng Aceh na 6 juta droe keunan asoe. 10.000 sapo geumeuseudeukah, meunyoe 6 juta droe ureuëng na péng 60 miliar. 2 thon tapeusapat ka na dayah geupeugah. Tinggai tapeusapat seudeukah bacut-bacut untuk tabloe bu keu awaknyan. Ma dayah ka hana lé. Nyoe kon ka teuh ulée lôn. Nah, ilôn pike nyang sakét ulée teuh. Jadi nyoe uroe nyoe buet nyan hana lôn piôh lom. Lôn peubuet laju ilée bacut-bacut. Soe-soe nyang ka jeuet tacok, woe dayah. Cuma nyoe nyang ka lôn peugah-peugah bak ureuëng Aceh nyang beuet-beuet malam. Neucok aneuk yatim neuintat u dayah, neumeuripée-ripée péng, meunyoe hana singoh ireuloh gampông. Nyoe uroe nyoe hai yatim göt, di Kuta Krueng na ureuëng göt 2.000 droe. Man awak ulée glé nyang bukan 20.000. Kiban ipeubuet awak 2.000 ngon awak 20.000 jih, talo ureuëng hana, ureuëng nyang beuet lah. Neupeugah lé ayah meunyoe program nyoe jalan, dari SD sampai SMP, SMA, aneuk sikula, tapeubeuet ileumèe fardhu ain, wajéb beuet bak rumoh sikula. Teungku dayah nyang seumeubeuet. Mah hana geubri idin lé Allah. Ayah ka neujok pulang. Ha, teuma meunyoe kheun Abu, meunyoe Abu peugah, "Sambong nyan tu," lôn sambong. Ha. Ka jeuet lôn tanyong bunoe di lam tau, 2029, buet bubé, mah hana Abu jaweueb dah. Haji. Ha. Iban. Gak ilmu. Aku belum ni, Bu. Gak ilmu. Gak. Ka kurang. Berarti nyoe ka jadi pengumuman. Nyoe ka kurang. Sabab meunoe, nyan bak rumoh sikula uroe nyoe nyang susah geutanyoe bandum kan hana ipeurunoe. Ha, tauhid, hana ipeurunoe tueng seumayang, hana ipeurunoe akhlakul karimah. Tapeugöt nanggroe ngon péng pane göt. Rasulullah jameun 13 thon geupeugöt akhlak. Ka ituri hak lé ureuëng, barô geumuprang lé Allah. Nyang lawan-lawan keubeunaran, ka meunan? Ha. Ya. Jadi.